Амчыбжь ахыркәшарахь инеит, ус анакәха, аспорт жәабжьқәа рылкааҟаҵара иаамҭоуп. Аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Абзиара шәымаз. Ишәҳардыруеит амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз иаҳа иалкаахаз аспорт жәабжьқәа, ахҭысқәа. Уажәы иаазыркьаҿны урҭ рыхҳәаа, џьаргьы иашәымган. Иаҳхысыз аԥхын лаҵара 24 инаркны рашәарамза 24-нӡа Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыбжьара 16-тәи республикатә спартакиада. Аԥсны азеиԥш ҵараиурҭақәа рыҟны аҵаҩцәа қәыԥшцәа злахәыз аспартакиада мҩаԥысуан аспорт хәмарақәа 14 хкы рыла. Аспартакиада шымҩаԥысыз атәы ахҳәаа ҟарҵеит жьҭаарамза 6 рзы Аԥсны аҵара аминистрра аилатәараҟны. Уи иалахәын Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа, Аԥсны аҵара аминистрра аспорт аҟәша аспециалист хада Аслан Ҭаркьыл, Аҟәа ақалақь ахадара аҵара аҟәша аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл, иара убасгьы Аԥсны араионқәа рҵара аҟәша аиҳабацәа. 16-тәи ареспубликатә ашкол хәыҷқәа рыспартакиада аихшьақәа рыла аспортсменцәа қәыԥшцәа иааныркылаз аҭыԥқәа еихшоуп абас. Актәи аҭыԥ, ақалақь Аҟәа еизо акоманда, 446 очко. Аҩбатәи аҭыԥ Гагра араион, ахԥатәи аҭыԥ Гәдоуҭа араион, аԥшьбатәи Очамчыра араион, ахәбатәи Гал араион, афбатәи аҭыԥ Тҟәарчалаа, абыжьбатәи Гәылрыԥшьаа, аабатәи аҭыԥ Аҟәа араион еизо акоманда. Аспартакиада иаанарԥшит ахәыҷытә қәыԥш спортшколақәа рааӡамҭацәа разыҟаҵара бзиа шрымоу, абаҩхатәра бзиа змоу аҿар рылҵшәақәа иаҳа ишеиӷьхаз. Уи иаанарԥшит иара убас аспорт аицлабрақәа рзы Аԥсны аҩнуҵаҟа мацара акәымкәа, анҭыҵгьы жәларбжьаратәи аицлабрақәа рахь инаугаргьы узмырԥхашьо аҿар шҳамоу. Ииашоуп, аҿар спорт рылааӡараҿы аихьӡарақәа шыҟоу еиԥш, иҟоуп агәынамӡарақәагьы. Иаагозар, аспартакиада апрограмма иарбоу аспорт хкқәа зегьы рхы рызлырадмырхәит Гәылрыԥшь араиони Аҟәа араиони. Ари иҳанаҳәоит ахәыҷытә қәыԥш спортшколақәак рҟны иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа агәццакра шрымам. Аҟәа араион аҟны аспортшкола ашьақәыргылара шаҭаху азы изныкымкәа азҵаара шьҭаҳххьеит, аха иахьа уажәраанӡа иӡбымкәа иаанхоит. Аматериалтә техникатә ҭагылазаашьа ҳахәаԥшуазар, удыргәырӷьаратә иҟам, иаагозар, Гагра араион акәзар, азеиԥш команда ҟаҵарбақәа рыла аспартакиадаҿы аҩбатәи аҭыԥ ааныркыла шыргазгьы, ари араион аҟны аҵара ҟәша иаҵанакуа ахәыҷытә қәыԥш спортшколақәа рхыԥхьаӡара наӡоит хԥа. Рых спортшколагьы зегьы рхатәы базақәа рымаӡам. Очамчыра араион аҵара ҟәша аҟны иҟан араионтә спортшколак. 2018 шықәсазы араион ахадара ақәҵарала, аномер 12, 28 ианвар 2018 шықәса, аҵара ҟәша иадхны араион ахадарахь ииаган. Иара убас аинвестициатә программала Очамчыра араион аҟны иргылан спорткомплекс, аха уигьы араион ахадарахь ииаган. Тҟәарчал араион иара убраҟагьы аинвестициатә программала иргылан араион ахәыҷытә қәыԥш спортшколагьы, аха ааргылара ианалга, Тҟәарчал араион ахадара рықәҵарала ари аспортшкола ахәыҷқәа иаарымхны араион спорт хеилак иарҭеит. Абар шықәсык инарзынаԥшуа аспорткомплекс аспорт хәмаррақәа рзал аҟны иргылан абокс азы аринг. Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыспартакиадаҿы Тҟәарчал араион еизго акомандақәа анапылампыласрази амҵәышәымпыласрази иааныркылоит аҵыхәтәантәи аҭыԥқәа. Избан акәзар, ари аринг андыргыла аспортзал аҟны анапылампыли амҵәышәымпыли рзы аҽазыҟаҵарақәа аанкылан. Аҵара министр имҩаԥыгаз 16-тәи республикатә школ хәыҷқәа рспартакиада имҩаԥган ибзианы ҳәа иԥхьаӡазааит. Аҩбатәи, Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҵараҟәшақәа ирыдҵазааит есышықәса имҩаԥыргарц араионқәеи ақалақьқәеи рспартакиада. Ахԥатәи, Тҟәарчал араион ахада аҳәара ҟаҵазааит, аинвестициатә программала ишьақәыргылоу ахәыҷтәы қәыԥш спортшкола ахыбраҟны анапылампыли амҵәышәымпыли расразы акомандақәа ирзыԥҵазарц аҭагылазаашьа бзиа, иара убри аспортзал аҟны аамҭала идыргылаз абокс азы аринг даҽаџьара ииаргарц. Очамчыреи Галеи араионқәа рхадацәа рахь аҳәара ҟаҵазааит, дасу рраионқәа рҟны иҟоу ахәыҷтәы қәыԥш спортшколқәа рҵараҟәшақәа рахь ихындырҳәырц. Аҵара министрра аколлегиа ишьақәнарӷәӷәаз ақәҵара ахылаԥшра зура лыдҵоуп аҵара министр актәи ихаҭыԥуаҩ Кәарҷелиа Ада Алықьса-иԥҳа. Анаҩс Инал Габлиа иқәгылараҿ иазгәеиҭеит иаарласны Аиааира захьӡу арратә спорт хәмаррақәа шхацыркхо Аҟәа. Уаҟа ашкол хәыҷқәа ҟазарала ишықәгылоу азы агәыӷра ҳамоуп, иҳәеит аминистр. Аиԥылара хыркәшахеит аспартакиадаҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз акомандақәа храҿақәа ранашьарала. Урҭ рнапаҿы ирыҭан араионқәа рҵараҟәша аиҳабацәа. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥснатәитәи абокс афедерациа аспортсмен Нестор Гадлиа арҭ амшқәа рзы далахәуп Ҭырқәтәыла имҩаԥысуа адунеи аԥхьахәы агаразы аицлабра. Жьҭарамза 5 рзы Нестор Гадлиа афинал бжатәи еиԥылараҟны естонитәи аспортсмен диааиуеит. Убри ала ҳбоксиор иоуеит алшара афиналтә еиԥылара аҽалархәра. Уи мҩаԥысуеит жьҭарамза 7 рзы. Нестор Гадлиа ҩаԥхьа Урыстәыла аԥхьахәы агаразы аицлабраҿы аиааира игеит. Уи алагьы иара иоуеит алшара Ҭырқәтәыла имҩаԥысуа аицлабра ду аҽалархәра. Аԥсуа спортсмен дықәгылоит Урыстәыла еизго акоманда аилазаара ахьӡала. Абарҭ ажәабжьқәа ааицҳауеит Ҭырқәтәылантә Аԥснатәитәи абокс афедерациа ахада Ҭемраз Гергида. Урыстәыла иҟоу аԥсуа профессионалтә боксиор Харитон Агрба адунеи зегьтәи абокстә еиҿкаара аверсиала 10-ҩык иреиӷьу абоксиорцәа реитинг аҟны 10-тәи аҭыԥ ааникылоит. Ари ажәабжь атәы Агрба исоциалтә ҳаинстаграм аҟны иарбоуп. Аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа екипажк аҟны ицыҟаз Филипп Дениси иареи ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит Италиа ачемпионат аҟны. Аицлабра мҩаԥысит Италиа аиԥхныҩларатә трасса Мунџьелло аҟны. Аԥсуа шахматасыҩцәа рхы аладырхәит ашахмат асразы адунеи акзара захьӡыз онлайн атурнир аҟны. Уи иалахәын Аԥсны, Ҭырқәтәыла, Аргентина, Иапониа, Испаниа, Египет, Иорданиа, Алжир уҳәа атәылақәа 10-кы. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит хәҩык ашахматасыҩцәа. Ҳаспортсменцәа зегьы ахәмарраҟны аҩаӡара ҳаракы аадырԥшит. Ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Тристан Кәарцхиа. Акоманда атурнир ахь иазирхиеит Аԥсны ашахматқәа рфедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Зыхәба. Амҵәышәымпылтә команда Аҟәа актәи аҭыԥ аанакылеит ахьтәы ҭагалан ҳәа хьӡыс измаз атурнир аҟны. Уи мҩаԥысит аҭыԥҳацәа рыбжьара Славианск. Иалахәын Ростовтәи акомандақәа ҩба, аԥшәмацәа, нас Аԥснытәи акоманда. Ҳаспортсменцәа зынӡа хеиԥылрак мҩаԥыргеит, урҭ зегьы ириааиуеит. Атурнир аҟны иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далыркаауеит Нала Гәымба. Леонид Арысҭаа аиааира игоит Чечентәыла имҩаԥысыз зхы иақәиҭу ақәԥаразы иарту ареспубликатә турнир аҿы. Никита Лежьиеи Данил Дапуеи ахԥатәи аҭыԥқәа рҽаԥсартәуеит. Атурнир мҩаԥысит мҽхакы ҭбаала. Ингәыштәыла, Дагьсҭан, Ҟабарда-Балҟариа, Ермантәыла уҳәа Чечентәыла араионқәа зегьы рҟынтә иалахәын. Актәи аҭыԥ аанызкылаз ҳаспортсмен Леонид Арсҭаа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра иазикит. Ақәԥаҩцәа азыҟарҵоит Игорь Бираиа, Мираб Ҳашба, Размик Алабиан. Анапылампылтә жәабжьқәа рахь. Анапылампыл азы ахацәа ркоманда алахәхоит Урыстәыла ачемпионат иреиҳау Алига Б. Уи мҩаԥысран иҟоуп ҳазҭоу амза 10 инаркны 15-нӡа Грозный. Зынӡа атурнир 11 команда алахәхоит. Ну, как мы знаем, первый тур уже будет в Грозном. Мы будем играть с Дагестаном и с Грозным. Там получается первый тур. У нас будет четыре игры. Две с Дагестаном, две с Грозным. Эти две команды, они опытные, у них большие есть заслуги, потому что команда Грозный — это участник прошлого сезона высшей лиги А. Получается, что мы участвуем в высшей лиге Б, они с А вниз спустились. Нам, конечно, будет нелегко, но мы тренируемся, готовимся. Состав, конечно, есть несколько легионеров, которые нам будут помогать. Мы готовимся, даже смотрим их игры предыдущие, чтобы найти, попытаться слабые места, потому что нам будет нелегко, как я говорю, но у нас есть задачи, есть поставленные задачи. Мы хотим попасть в финал шести, который будет уже в конце сезона. Сезон только начался, первый тур. Мы готовы. Уже буквально в понедельник собираемся выезжать, играть. Конечно, если нам удастся выйти в Лигу А, там будут ещё сильнее команды. Но теоретически, конечно, есть возможность выйти в Суперлигу, если мы вытянем. Есть возможность уже представлять наш клуб на более, да, других масштабах. Но пока наша задача попасть в финал четырёх, финал шести, как она будет в этой лиге Б. 12 туров у нас будет по регламенту чемпионата России. Это четыре домашних тура. У нас домашний зал на сегодняшний день — это Гудаутский ДЮСШ. Мы там будем проводить домашние залы. Тур первый начинается с 10 октября, и 12-й тур где-то в мае заканчивается. Потом дополнительные туры возникнут, если мы будем выходить в финал шести, уже финальные игры дальше дополнительно будут определяться. А есть в команде новички, молодые? Есть у нас молодые игроки, это и набранные из команды «Спартак», наша сухумская команда «Спартак». Мы на них надеемся, надеемся, конечно, на ихнюю поддержку. Мы без молодых не справимся. В любом случае есть взрослые игроки, которые, их опыт нам тоже сильно поможет. Молодых игроков хотим подтянуть хотя бы на наш уровень, чтобы они уже могли соперничать с такими командами, как Лига Б чемпионата России. Аԥсуа қәԥаҩ Инал Берзениа жьҭаарамза 7 рзы азежәтәи Азиатәи ахәмаррақәа ихы рылаирхәраны дыҟоуп. Уи мҩаԥысуеит Китай ақалақь Ханчжоу. Ҳаспортсмен дықәгылоит Сириатәи Арабтә Республика еизго акоманда ахьӡала, 96 кьыла зкапануа рыбжьара. Инал Берзениа Ҭемыр Џьапуа иаӡамҭа иоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳазҭоу ашықәс азы Инал зхы иақәиҭу ақәԥаразы Алжир имҩаԥысыз 15-тәи арабтә хәмаррақәа рҿы аиааира шигаз. Жьҭаарамза 7 рзы Аҟәа астадион «Динамо» аҟны имҩаԥысуеит ММА асериала 73-тәи атурнир. Ари ахәылԥазы аринг аҟны еиԥылоит аԥсуа спортсмен Андреи Ҭарбеи Тимур Тургатиеи. Абокстә хәылԥазы асааҭ 19 рзы иалагоит. Атурнир еиҿыркаауеит ММА ТВ, Абхаз Боксинг Промоушени, иара убасгьы Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациеи. Мы продвигаем ММА в Абхазии. У нас есть бойцы. Ну, на данном турнире у нас будет один боец выступать, это Тамаз Тарба. В его послужном списке два боя, две победы. Сейчас идёт у нас подготовка к данному турниру. Завтра в 7 часов вечера у нас состоятся бои. Будет очень зрелищно. Бои будут очень серьёзные. Тамаз Тарба, он боец достаточно очень жёсткий. Это у него сейчас хороший шанс выйти под этой эгидой ММА ТВ, выступить и дальше продвигаться в рейтинге на мировом уровне. Его Тимур Тургат, есть такой соперник, россиянин. Вот, достаточно тоже хороший боец. Вот мы запросили его, вот он как бы согласился на бой. Данное мероприятие транслируется в 30 странах мира. То есть и много стран будут смотреть это в прямом эфире. На сегодняшний день наши партнёры MMA TV Global — это компания, которая, значит, занимается вот именно этими, как бы, да, турнирами, которые серия. Вот. А наша серия, она называется 73-я. Вот. Наши партнёры MMA TV Global вместе с нашими, с Abkhaz Boxing Promotion, мы вот являемся ихними партнёрами здесь, в Абхазии. Мы совместно проводим вот такой вот международный турнир. На этом турнире очень много, как бы, будет ребят. По карду, ну, будут 10 боёв. Да, в главном бою это ребята, которые уже имеют большой рейтинг, их знают во всём мире. Вот. Ну, в соглавном бою будет выступать наш спортсмен Тамаз Тарба. Там, значит, есть представители Бразилии, будет одна женская пара, тоже Бразилия, Россия. Ой, то есть, извиняюсь, Бразилия и, по-моему, Узбекистан. Наша компания Abkhaz Boxing Promotion и Федерация профессионального бокса, мы вас всех приглашаем. Вот, приходите, вы не пожалеете. Это будет очень серьёзный профессиональный турнир, который в таком масштабе в Абхазии проходит впервые. Ну, естественно, мы надеемся, что он будет ещё, как бы, у нас ежегодным турниром. Вот, поэтому приходите, смотрите, будет жарко. Очамчыра ақалақь аҟны аспорттә ҽазыҟаҵарҭатә залқәа руак аҟны аремонттә усурақәа хацыркхеит. Жьҭаарамза 6 рзы азал аҟны раԥхьатәи аҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Уи аартра иалахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Шәахәаԥш сколлега иазлырхиаз анҵамҭа. Каратэ Киокусинкаи азы аспорт азҟаза, 11 шықәса инеиԥынкыланы аспортсменцәа разыҟаҵара аус знапы алаку, Очамчыра ақалақь аҟны еиҿкаау аспорттә клуб «Абрыскьыл» амаҵ азызуа, еиҳабысгьы иамоу Зураб Мурадиан иахьа игәҭакы наӡеит. Ақалақь агәҭа игылоу ахәыҷбаҳча ахыбраҿы иаартхеит Киокусинкаи абокси акикбоксинги рзы асекциақәа. Мы долго к этому шли. Я уже 11-й год как тренирую, и у меня, ну, мечта была создать свой клуб, создать свой спортзал, свой клуб, где дети могут любого возраста приходить заниматься. Потому что у нас так вот получилось, что дети, спортшкола есть, она работает отлично, всё хорошо, но это детский. А вот после, вот детям некуда ребятам ходить. Ахәыҷбаҳча иатәыз ахыбраҟны аҽазыҟаҵаразы азин рырҭеит ақалақь ахадара, аха уи мацара азхомызт аҽазыҟаҵаразы. Ари ахыбраҿы имаҷымкәа аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥыргеит азыҟаҵаҩ Зураб Мурадиани аспортсменцәа рҭаацәеи еицхырааны. Уи иабзоураны иахьа Очамчыра ақалақь аҿы аусура иалагоит аспортзал ҿыц. Ремонт полностью лёг на нас с родителями, большая благодарность родителям. Да, очень сильно помогли с ремонтом, да, свежий вот ремонт, и у нас закончились. И у нас на первом этаже у нас будет зал для взрослых, два зала. Тихо-тихо мы его ещё обустроим. А на втором этаже здесь три зала, ну, будет прям под единоборство. Пока на данный момент это будет каратэ, кикбоксинг и бокс, но в дальнейшем хотим развиваться и борьба, и джиу-джитсу. Аиԥылара аартуа аспорт абзиабаҩцәеи аспортсменцәеи рҭаацәеи азал ҿыц аартра рыдиныҳәалеит Аԥсны акаратэ Киокусинкаи афедерациа аиҳабы Витали Чиҭанаа. Поздравляю вас всех! На сегодняшний день спортзал, клуб, где будут коваться, как говорится, чемпионы по видам единоборств. Я думаю, всё-таки будет всё исходить от Киокушина и дальше. Бокс сегодня здесь есть, и хорошо, и там единоборство. Дай Бог, чтобы мы вместе вот с этого клуба, чтобы чемпионами мира становились, Европы и олимпийскими чемпионами. У нас немного таких зданий в районе. Значит, здесь был детский сад. Естественно, всё по нарастающей. Детский сад перешёл в комфортабельное такое, комфортабельное здание со всеми условиями современными. И вот здесь самое главное — это идея. Вовремя сделать так, чтобы это здание не пустовало. Это Зурабу большое спасибо. Оперативность здесь присутствует. И, конечно, это команда, без которой воплощать свои идеи очень сложно. Аартра ацеремониа иалахәын Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Оҭар Акабеи, Аԥсны акаратэ Киокусинкаи афедерациа аиҳабы Витали Чиҭанааи, аспорт азы Очамчыра араион аҿар рыҟәша аиҳабы Ҭемыр Ԥачлиеи. Актәи аихагылаҿы аҽазыҟаҵарҭатә зал еиқәыршәоуп иақәнаго амыругақәа рыла, аха араҟа макьаназы ирыгу маҷӡам, аӡхьыршарҭа, аҽыԥсахарҭа уҳәа убас иҵегьы. У меня щас 35 детей. Ну, плюс-минус, там кто-то приходит, уходит, 35 детей. Самому младшему 5 лет, самому старшему 16 лет. На тренировки ходят с охотой? Да, да, стабильно, да. У меня стабильно сборная Абхазии, у нас стабильно, у меня 10 человек. Мы буквально вот сейчас на следующей неделе выезжаем в Волгоград на турнир первенства Волгоградской области. Да, вот 10 детей поедут на турнир. А возрастная категория? С 10 лет и старше. Ас еиԥш азал аартра дара аспортсменцәа рҭаацәа ныҳәак ирзаҩызоуп. Уи рхәыҷқәа ргәабзиара ишацхраауа, ишеизнарҳауа агәра ганы иҟоуп. Иахьаҭахугьы ацхырааразы ихиоуп. Я являюсь мамой Джинджолия Алана Ахровича. И впервые, когда открывался здесь, именно эта секция, когда открывалась, она была сделана тогда, большая работа была проведена моим покойным супругом Джинджолия Ахрой Зауровичем, кавалером ордена Леона, и его не стало. Но очень радует, что вот эти мечты, которые были, они воплотились. Он вместе с Виталиком Читанава помогал открывать эту секцию. И мечта была именно, чтобы вот такой у нас спортивный клуб был. И для нас, для нашего района вообще в целом, это очень масштабное событие, что наши дети будут иметь возможность здесь заниматься. И, ну, и самая главная цель, то есть это убрать детей с улицы, чтобы они спортом занимались и чтобы было здоровое общество. Азыҟаҵаҩ Зураб Мурадиан иажәақәа рыла, аспорт аҽазыҟаҵаразы агәаҳәара змоу аҿар рхыԥхьаӡара рацәоуп Очамчыра ақалақь аҿы. Уи азы илшареи идырреи аҿар рылааӡаразы дыхиоуп есымша. Адица Саӷариаԥҳа, Анатоли Маланиа, «Аспорт адунеи». Жьҭаарамза 8 рзы Бзыԥҭа аҽыҩратә дәаҿы имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада ихраҿы агаразы аицлабрақәа. Апрограмма иалоуп еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽыҩра. Убри инаҷыданы аҽыбӷаҟазацәа рҟазара аадырԥшуеит ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵара уҳәа егьырҭ ахкқәа рҿгьы. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалагоит ашьыжь асааҭ 9 рзы. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Абзиараз, ҳаибабоит лассы.